Hornbill Cable Network entute na vek un chibai. Tuni a Weekend Horn a i houlimpih ding ahihleh i gam sung a ding a mi poimoh leh a opinion ngaih uthuai mahmah, i Churachandpur District Private School Association, CDSPA te President pa ahi a, amah ahihleh Pu T. Chinsuanthang ahi a. U Thang, hiai show a non pai ziak na tungah kipahthu kon gen ahi. Pleasure. I houlim pat masangin a scenario neu khat kon brief ding a maw. I gam sung history a dingin hi the longest summer ahi ta, summer break, naupangte hi kha nga tak lehkha sim lou a om ahi ta ua, school khempeuh khak ahi a, hiai in kha buaina tampi, kinialna, ngaihdan tampi hon pia, huaite lak ah online class lak dia lak lou ding chih khong, fee piak ding maw piak lou ding, sorkar la teacher te loh piak di chi ua, teacher, school tampi la sum ka nei nawn kei ua chi ua, hiai tungtang houlim ding hi. Tuni a guest deihhuai tak, Sir Thang hong pai a, a tungah kipahthu i gen ahi. Churachandpur District Private School te'n kha online leng hi nawn kei ua maw, tun dinmun ah. A tamzaw in. Fee kimuh lou ziak a kha online class leng hi nawn lou hi mai maw. Sum maw poimoh zaw student te career. Hiai thute kha kikup tuak mah hi a, thil omdan i kihilh chet lou chiang a kha, ngaihdan tuamtuam, a thutak toh kipaikhawm lou ngaihdan om thei ziak a kha, hiai bangte gen fel dia kha, hiai hun piak a ka om ziakin kipahhuai ka sa mahmah hi. Online class hi, lockdown hong kipat in a, May kha kipat in kha, hiai online class hi i sut zop kei leh hi, naupangte'n nakpi a theihna lam a liam lou di hi chih theih ziak in kha, online class hi khovel pumpi a leng zat dingin a hong kigen vingveng a. Huchi kal lak ah school te'n leng online class lak ding dan hi a lou theilou hi chi'n kha, pan hon kila tou a. Huchia pan hon kila tou in a, teacher te bang leng online class hi chih hi, it has so many challenges for teachers in the school also hi ei ve. Naupang i ma tuni nei a i gen kha, comfortable tak a kigen thei in chin. Camera kilak a, huai a nu leh pate khong toh a net temtum di ua class i lak a i hilh kha, teacher te di leh haksa mahmah, daunting mahmah maw. Camera face ngam lou deuh ki om in chin. Huchibang tengteng haksatna kawmkal a kha school te'n kha online class hi a hihtheih dandan in maw. I ni sap gam lam te a, a video call dan a pai zin a, va hih chonchon theihlouhna kha tam a, ei lam ah bel a technology limitation ziakin. Himahleh hihtheih dandan video khong bawl ahihkeileh a link khong pia in, WhatsApp tungtawn a kha online class ki maintain ahi a. Huchibang kha, kha bangzah hiam hong pai tou hong ngai. Huchia hong kipai tou leh kha, hi a kha bang leng hong kizial tou, hong kizial tou, hong kibehlap toutou. Lockdown la hong kibehlap toutou ahih chiangin kha, school fee tungtang kha gen leh sak tampi hong om a. Huai a kipan in kha, Manipur government in, a bikin Education Minister Pu Radheshyam in kha, hiai hi kei department, kei portfolio in ka ngaihtuah ngai hi chi'n kha, hiai thu kha genkhawm dingin a hon sam a. Gen leng kigen khawm ngei a, school te a ding a haksatna tuamtuam te leng a kigen a, parents te lam a kipat a leng haksa a sak te bang leng, amah kiang a leh briefing, chini report mah, opinion hoihtakin a kigen a. Huai nungin kha, minister pu in kha, a ngaihdan khat, a neih khat a hon zui a, huai tuh, online class te na sut zop ding uh, himahleh fee na lak lou di uh lockdown sung. Maw. Teacher loh na piak di uh chi a. Teacher loh chu na piak di uh chi dan ei ve. Bang ni a pe lou e nou. Huaite den chei tung tou dia. Huchibang a kha, online class na hih di ua, fee chu na la kei di ua, na staff te loh na pe ding uh chia kha order hon suah mawk chiang in, hiai thil thum teng kha paikhawm theihna vual omlou ahi. Chi'n kha, hichi dan hi school te'n kha manage leh afford theih hilou ahi. Chi'n kha school te'n kha representation tamveipi ka bawl ua. Huchi'n kha, himahleh a order a revoke utlou ziakin, mai kei leh, neng chi kon khen lamdang sak zek utlou ziakin kha, ahihleh, huchi dan a fee la lak phal tuanlou ka hi ua. Ma, fee la kila tuanlou, fee lak phalna teng la ki cancel sak hita. La class la dia kisual lui ahih chiangin kha, online class hi ki sustain zou lou di hi. Kha bangzah hiam hong hi tia hial tai chiang chi'n kha. Chi'n a school te kilungkim lou in a, All Manipur level a, United Association of Recognized Schools of Manipur leh ei Hill District teng kikaihkhawmna HIDIPSAM, Hill District Private School Association in kha, kha masa kipat in kha, government leh thil ngette hon ngaihsak lou a en la, i online class khawng activity te kha i cha sustain zou nawnlou i hih ziakin kha, i khawl vek phot mai di uh government apat thuthak om mah hi. Hiai sustain zou lou mah i hi, chih ngaihdan ka nei ua. A kiphin leng ka hi mai a government tung ahi, ka lungkim louhna uh lahna in kha, kha masa kipat in kha, online class kha i khawl chiat phot di uh, government kiang a haksatna te i tun thakthak lai di uh chia kha, kikhawl ahi a. Huaiziak a hiai online class a kikhawlna tungtang kha, sum deih ngoihngoihna ziak a khawl leng a kituan kei himahleh a ki manage zoh lou, a ki sustain deuh zoh lou ziak a leh government lak a nget kinei a, maw. Government in hon theihsiamna leh hon panpihna bang leng om thei leh chih ngetna te kha government a kipat dawnna hoihtak leh kon panpih di uh chih kammal himhim omlou ziak a kha, government chu i nu i pa ven chia a kiphinna huaiziak a kha a khawl ta dih phot ki hi dan hi ahi. Na khawlna uh kha fee pe zou nawnlou, teacher te la online a i employ leh loh piak ngai. Huaiziak kha sum om nawnlou, ahihleh huaiziak online class pai theilou maw. Huai kha, huai leng thutak khat mah hi a. Ka chih bangin thutak nih kihual khawm ahi a, maw. Government a kipat in kha, tu lockdown sungin kha, school khenkhat ten kha, fee lak kei leh bangchai loh, teacher te loh pe ding chia kha, a patau diak chih ni, a awlmoh diak ten kha bangchi chi hiam in fee lak hon sawm ua. Hileng huchi hangin kha teacher te a di kidaih kha, nu leh pa ten kha fee pe thei din i lemchang tuan kei ua, i chi ding a. Huaiziak a kha teacher te ding kou lam a kipat kha, a kha a kha sawkkhiak kha hong hi zou tuan nawn sam lou. Tua ban a government a ka nget uh, teacher te khatvei sunsun private school teacher te hi non phatphat ua kichi ahi chu. I gam a ding a na hoihpi sem nei chia, hon phatphat nei chia, tu lockdown sung bek khatvei sunsun, nu leh pa te lak a fee i ngetnget sangin a, government in one time measure bek in maw. Naupangte a di fee bang leh lak lou a om theihna ding, la teacher te loh piak zaw om theih ngal a din. Government a kipat bang leh grant hiam, financial assistance hon pia un, hon hawm zek mai un. Covid ziakin a chia kha kithum, kingen ahi a. Hileh huaite a kha, dawnna leh government a kipat panpih utna, kammal leh lungtang hi kimu hetlou ahih ziak a kha, online class hi bangmah hih zoh lou chang a naupangte di kha, a hih fully ineffective zou kei leh hih hoih mahmah hi chih kithei ahihman kha, ki ut hi tham hi. Himahleh huai pen kha chih bang huaite, huaiziak te hong kihual khawm in chi ding a, huaiziak haksatna na men lou, school lampang te lei tua ziak a, huai pen hi, duhthusam mah pai theilou, khawl ta dih phot ki hi zaw hi. Ahihleh Education Minister pan kha, na student zat leh na fee lak zah uh audit hon bawl un la, kuakua in sum nei hiam neilou hiam chih. School bangzah in na hih ua leh? Churachandpur District a kha. Hiai pen kha thil, a thu hong kipat dan kha huai mah ahi a. Ka government toh ka kinialna uh leng kha. Nei, hiai tungtang a school ten kha private school ki hi in chin. Private school i chih chiang a kha, tehkhin thu bangin, all Manipur level a en ta lehang leng, private Health Department nuai a Shija Hospital khong om, maw, Raj Medicity khong leh om. Department teng nuai kha private institute, ahihkeileh enterprise ki om in chin. Hiai Education Department in kha, private school te muh zah leh a hon dot uh kha hiai chet ahi zomah kon clarify zomah dia. School in kha na sum muh tengteng uh hon hilh un lan. Huai lak a teacher loh na piak tengteng uh minus la, na khut a bangzah om lai hiam chih kidotna ahi a. Huai chu kou autonomy and personal right, maw, kou financial secrecy right kha hon het kha mahmah ahih ziakin kha, i huai kha in principle a pom ut lou, ka hon pe kei di uh chia kipang bikbek in chin, huai kha ka kinialna khat uh ahi a. Huaiziakin hiai pen kha, hiai ka hon suklat ziak ua, hiai hon pe ta lehang kha, hiai ka hon suklat ziak ua, panpih ngai mah ve hon chi di na hi ua leh bel piak leh thanop huai in. Leh hon panpih sawm hetlou, government sum neilou non chih khum nung a, kou sum neih zah non dotna di thu om kei kichi mah hi government tung a. Ahihleh, hichi dan dinmun ahi ta leh nou chu na account chu government kiang a ensak ut lou na hi chu maw. Account pen pumet sak ut lou ki hilou in chin maw. Ki ensak thei mah, hon nget leh hon nget thei mah huai chu. Huai kipom in chin hileh account a hon nget uh kha, total income hon ngen uh maw. Total amount pay as salary to staff. Huai tegel chu huai chu hong kingen kha. Huai tegel kinget in bel, huai omdan in bel, a inference di muh sai chu. Admission fee hong kigawm di, tuition fee maw hong kigawm di. Huai tegel chauh i gawm a, staff salary chauh di, sum senna dan a i translate mawk leh kha, a val om di mah ahi ve. Huai pen kha i government kha nakpi a kha, kou zepna dia hon zat sawm ahi chih man lou mahmah ung a. Kou bel na hon nget vang lak leh, school infrastructure ka set up na ding un bangzah ka reinvest ua chihte khong. Huai hileh a clear picture a om di maw. Hileh tua i kidotna pen kha teacher te loh tungtang a kimohsak utna zong a interpret thei dia kidotna hi'n. Huaiziak a hiai hi accept lou ka hi uh chih kha, clear cut tak a kidawng mai ve minister pa kiang a leh. Kei lim nop sim dia kisa panpan ta ve maw. This is a very hot topic, relevant, and this is present crisis maw. Lamka sunga school te i et a leh admission fee a tangpi in 3000 val ngen ve maw lau. 3000 val ngen ahi kei maw. Bangzah la tangpi. Average in kha 2000 lak ahi di. 3000 val la kha school tamlou chik hi di. Hu 3000 val la te hu school tamtam te chu. Ahihleh number of student zat toh a sum mu hisap a leh it doesn't take rocket scientist maw. How do you justify as a Churachandpur District Private School Association President? Tambang pandemic lai Christian na teacher te uh an ngawl dia na hichi koi mai uh. Teacher tampi hi a sa zaw a. Maw, kei ka zi zong pani puri zaw a ta ve tua teacher sep thei nawnlou zaw maw. Ami hi na Christianity uh khoi khai, na humanity uh khoi khai, hilou na creed uh kha ba khau zan a lai. Hiai tungtang kha, tua ngaihdan bang leng, Facebook khong a leng nakpipi in hong kigelh a. Bangchi tengin gen leng leng, a gingta lou i om veve ding a. A dik thou di, a chi pawl leng om dia. A bangbang hileh, a gingta ten leng, a gingta mai ding a, gingta lou ten leng, a pom kei ua leh, ka mohsa tuan kei a. Teacher te loh di mah kha, school ten leng kibuaipih ahi a. Huaiziakin, March kha tan kha school hong kikai suak lou, hong hih chiangin kha. Himahleh, hiai thu a kha i teacher te uh, hichibang a i koih mawk uh kha, hoihlou ding ahi chiang, March kha pen kha, kai kim kei lehang leng, maw. Kuaman loh kha, i sukiam het kei di un full in, i pe phot himhim di uh. Lockdown leh i virus uh kha, bangchiban man sawm hiam chih en kawm in kha, kichi a. Huchiin a huai hi paidan tangpi din kha CDPSA ki hi a. Hileleng, huai kawmkal a school neu leh, a ziak bel CDPSA chih chiang kha. School liante context chauh a kha non et ua leh hi, ngaihdan khat leng, a dik thou mah na nei ding ua. Hileh CDPSA level a kha school neu, tekhin thu bang a, huai a, a veng kawm lam deuh chi mai ni maw. Naupang 200 300 nei lel school khong bang. junior school khong bang leng i huap kha vek ahi chiang kha, huchite khong a ding a leng zuih theih ding hi ka bawl zel uh ngai ahi a. Huaiziakin a lou theilou bel March tan kha fee leng, ahi mai na lei ding ua teacher te kha na kai kim kei uh chihte bangmah i gen kei ding ua, i ut thu a kai lou leh hilou hi ziak mah in. Huai tan a hi full in i pe teitei phot ding uh chih kha paidan ding a ka na se ua. Huai zoh in kha i lockdown hong kisut zop, hong kisut zop tou chiang, bang a bang hileh hi, teacher te a ding i ngaihtuah kei leh chia, kihawm khai a koih theilou ahi, chih hi kha nih kha thum hong pai chiang hong chiang mahmah ta. Huai mah tuh a hithei liai tengin, a hitheilou, ana hihlou leh zaw a om kha thei mah. Hileh a hithei liai tengin bel 50% tan bek ahihkeileh bang antang leh meh leh nang bek hi, i teacher te kha fee muh nawnlou hangin kha lampi ngaihtuah teitei ding uh chi'n kha, i pang zoh tantan uh i pang ding uh chi'n kha, pai di dan chih ni maw, huai bang a tup dan leng leh a pai mah leng ana ki om ahi. Huaiziakin Lamka kho sung a hi school lian zaw deuh leh chih ni, ana kum lui zaw deuh khenkhat te'n kha huchi'n kha teacher te lou bang leng hoihtak a ana pe tou kha bangzah hiam ana pe tou leng om a, school nih leh thum bang leng tuni tan a maw, kha nga bang school kai kei leh leh, teacher te lou pia leng om thou ahi. Huai a pete'n bang a chi pa, bang a chi manage uh, bang a amau a difference a peloute toh. Ana pe zoute'n kha a kipahpihhuai mahmah uh ahi mai a. Hileleng huai a pe zoute ziak a pe zouloute pen kha mi gilou tawpkhawk leh moral conscience neilou dan a i gen mawk pen kha, it is a matter of economics also, maw, finance also, hong hi ziak khat om ahi, huaite hi taklat theih bangbang in a kha, ka hon taklat sawm ve ding a. A pe zou khen. Kholo Thang, tuan a gen na interrupt zel ta leng maw. A le kha. A pe zouloute ziak a khu, a pe zoute'n zong excuse ana la chi om thei zel di leh. Huai bang leh chu khovel ahi na om thei mai inteh. Tuni a i gen khu dining kawm a school neu fee neilou chi kithei ngoingoi uh mai chu. Hileh zong building hoih tahtah, education kichi commercial thei tawp, 100% khu amau slogan maw. A mi thu houlimna lai di ve. Uniform a tam thei tawp, kum teng a lekhabu heng gige. Tam bang school sum i admission hun chia sum tam sengseng bora koi um te lou in. Tuni a teacher na, teacher te lou pia lou khu ki justify thei maw. Teacher te bangchi tuin tam i pandemic lai in a suffer ei, khenkhat hileh profession ding a zua, a sa zua zong om a. Kei bang ka zi pani puri zua hia maw tua hi. Tua mi guai lou i midang tampi'n zong. Tam bang a bawl thei pen khu. Bang na chi justify e, school neute ziak amau i ngaidam di maw. Bang na ngaidan. Ei, kha kidot tuak mahmah. Kou lak a leng hiai thu khong hi ka gen khak mahmah uh ahi a. As a president in kha member te lak a leng, hichi'n kha ken general advisory ka bawl khit ahi a. A zoulou om mah ding hi, i naupangte neih dan dungzui in maw. School khenkhat kha a hausa pipi leh chi mai ni hang. A nei zoute'n a bawh deuh tamnate kha om tham mah. Naupang leh tam, fee leh tam thou. Huchi'n kha. Huchibang kha i dinmun uh school te leh kibang lou hi ziakin kha. I teacher te lam a khut zak thei tawp te'n kha i zak ding uh ahi. Himahleh hiai teacher te lou toh kisai maw, 50% bek i pe chiat ding uh i chih pen kha, a i zouloute a ding a leng, mipi'n hon mawhsak luat louhna dia, a lou theilou i ngim di uh chih thu ahi'n, a zoute'n bel na hih tham di uh chi'n kha, tua hi understanding kibawl a, huai pen zang a kha, dena i gen kha, school fee, teacher te lou pe zoute bang leng, huai pen zang a kha, 50% pe tuan lou a maw. Full bang a leh ana pia hi, a om zou om te'n maw. Ana pia uh hi chih hi, kon gen ding a hileleng, hiai school te hileh a tangpi'n kha, tawmchik, just a small percent hileh la hi. A dangte'n bel, hiai hi, a zoulou chu a tamzaw ki hi ahi. Huaiziak a teacher te lou toh kisai hi, nakpi a kha kingaihtuah mah hi a, CDPSA level a leng, heutute kihawmkhaisak theilou ka chih khit mah bangin kha. Kihawmkhaisak theih mawk lou ahih ziakin kha. Huaiziak mah leng government kiang a va lut leh va phuk ahi ua. Hon panpih zek un, maw. Fee ngen ngen leng leng min kha, nekzonna, takzonna hong buai zak ta. Nu leh pate di leh haksa ziakin kha government khatvei hon panpih leu chin, fee bang leng nget lou a, teacher te lou i piak di dan, pangkhawm a om thei di hi chi kha, government kiang ngetna leh proposal kibawl in, huai lam a bangmah omlou chia kha, kou liang tung kei lou hong kingak chia kha, huchidan thil hong om tou kha ahi a. Himahleh school te'n bel, teacher te ka staff te uh, ka sep pipi te uh, lou piak lou chih khong hi, nuam ka sak uleh, kisak thei huai ka sak uleng, ahi het kei hi. Heutupa'n hon dot pen kha, neng chik kon huai line a kong lut zek ding a. School tampi te'n kha sum tampi na nei ua, a chi a. Ahi thou din leng ka ngaihtuah thou a. Huaite'n bang ziak a, bangchidan ki justify pe lou na hi ua, chih kha ahi a. Huai kha i school tampi te'n kha, bangzah gei nei ua chih bel ken leng ka thei kei a, kei nei leng bangzah hia chia kha, sui khop te khat ka hih ziakin kha, a tam lou hangin kha. Himahleh hiai tungtang a hi, school lian zaw te'n leng hon gen chiang a, school lian zaw te a kha, teacher leng ana tam zel mai, maw. Teacher leng ana tam zaw zel mai in, amau kha school kum lui leh min hoih bang ana hih chiang ua kha, mun dang a teacher te piak zah lou sang bang a leng, tam pe zaw bang ana hi kha zel uh, maw. Huai chiang a, huchi chia kha, a percentage huai chih ni a haksatna dan level kha, ka tuah dan uh hong kibang sim mai diam chih conclusion dan in chu, et thei a, tuah dan khong hi limliam ahi a, a siam ut bel, pawlpi sung a chih ni private school te'n hi, a siam zaw leh a siam thei te'n bel, siamna i suah ding uh chih hi chu, president ka hihna toh, a lawm leh vualte lak a maw, ka na gen zak chu ahi ti sam ahi. As a teacher maw, kei leh Don Bosco sem ka hi a. How will you convince me as employee? Hichibang hun hasa, antang hasa, hichidan lou kitatsah mai. Admission fee na la te uh i hisap leh a crore crore tung ahi chu. Tua bei na chi mai uh bang zia bei na chi uh e. Christianity um lou maw, humanity um lou maw, greed maw. Tami tungtang justify thei dia leh as a president. Hiai tungtang kha, ken leng nakpi takin ka sui a. Kou member te lak a leng school neu te na kon gen khak bangin maw. School neu te ahihkeileh naupang tawm zaw nei te, khokim khokiang a te problem leh, Lamka khosung a school lun taktak te problem kha, a magnitude leh, a bang hiam te leh, kibang het lou mah ahi a. Hileleng, school khenkhat, school chih ni mipi'n leng, nei mahmah ding a, i gel te un leng, haksatna hon gen uh chu dena kon gen point khatna maw. Kou kha, huchidan a ka mu tam leng, ka hawm khiakna uh leh tam zel ahi, chih bang ahi a. Huai ban a, infrastructure investment, school i chih kha kibawl den ahi in, room khat i kek lel leh, 5 lakhs to 10 lakhs bang a kiseng toutou in, huaiziak parents te'n kha, i senna pen hon theihpih lou un, i muhna pen hon kia hon ngaihtuah sak chiang kha, nakpi tak a nei zou lou di mah, nei pipi a pe lou a hon mu ahi chih chu, lawmte hon gen dan. Parents te guai lou, teacher te ki en tou leh school nei te maw. Tua dan ahi a. Huaiziakin kha, hiai pen hi, a dikna chiang leh om dia. Dik pumlum leh zaw ahi tuan khol kei kha thei. Himahleh huai pen bel a gentute leh amau leh Pathian kikal thu ahi ta mai ding a. Koih lehang i lungsim a thoveng zaw deuh ka chi. Question hichi ning dong leng. 70% of school in Churachandpur, education ngaina voi hilou leh business. Money minting business, clean business maw school. School kha business leng ahi mahmah. Mi tampi in kha Lamka kha, Lamka leng hilou in all India ahi a. School kha sum tam a tam, sum mah mu hoih chih ziakin kha, school hi kum teng a leng khang tualtual mai, a school leh school bang kin veng khop hial a school bawl ta kha i hi ua Lamka hi. Huaiziakin business mindset tak a school leh zaw a ki set up tampi om mai inteh. Himahleh school i chih bel, a neitute lungsim kha i phuahsak thei kei a. Himahleh school pen bel a business angle leng et lou theilou mah hi a. I run theihna ding in a. Himahleh school khong chu, huchia a sum pung di, fee lak di zah kia lel khong i sap maimah school bawl pen chu, mipi a din leng a zat tak tuan kei a. Huaite bel mipi leng a gah ua kipat hon thei di na hih chiang un kha, awl a, Kuamah nan leh dou ngai lou, amau leh amau leh hong puk se mai ding un ka ngaihtuah hi. Himahleh ginom taka business dan kia ngaihtuah lou a, chitak taka hiai ka nekzonna di Toupa'n hon piak ahi chia, a naupangte deihsakna toh hoih taka hilh ngiatngiat a, theih phatawp suahte bel, phat vengvung leh delh vengvung lou kei mahleh uh, hong lohching veve din ka ngaihtuah hi. Ahihleh, a fee umlou ziak naupangte, government apat sum na nget uh, parents te apat sum um nawnlou, naupangte hichia neglect di mai ta maw, bang e future, bang e dinmun uh. Ki blame game a hun di maw, what is the way forward? Hiai kha dotna hoih tak leh, dotna kipahhuai tak, vision nei taka kidotna ahi a, ka kipak mahmah. Ei Lamka khosung ahihkeileh ei Churachandpur mite kha, ngaihdan bawl suk in huai dan a mi teng judge in maw. A hoihlou a i judge te kha, huchi dan a pai in, i ngaihtuahnate kha confirm bawl lou te hi ziak un kha, i ngaihdan diklou pipi bang leng, lungsim selou pipi bang leng, ngaihdan diklou pipi na neih khak theih ahihna, hiai thu kha, a chiang thei lam in kon gen sawm de, kei perspective a. Tun kha school capacity a kha ahi takin kha, 90% bangin chu, maw, school om tengteng laka 90% bangin chu genuinely a loh pe zou lou hi din ka kikoih a. Huchi ahih ziakin kha, himahleh huai loh ka piak zoh lou kha a ziak dang lei tuan lou, nu leh pate'n leng hon piak di nei tuan lou maw. Pe dia leh lungsim kimanna om chet lou ahih ziak ahi a. Huai ziakin online education i pan ua. Hiai dotna kha thu tampi chini, angle tampi a kha et khawm a ngaih ziakin hong sau sim kha ding a, i leh, chiang thei tawpin bel kon dawng sawm di. Naupangte hichia koih mawk theilou hi chih hi school te'n kha, nu leh pate'n ahihkeileh maw, midang in a genpih mahleh, kou kha feel mahmah ka hi ua. Bangchidan hiam a, ei district te kha, i covid rate leh niam thou ven kai guk di chih tanpha leh gel ka hi uh. Hileleng report om a, naupangte almost lou zen kai guk pi ta lehang, ei bang zel lut thei mawk, maw fine om thei mawk, disaster management e ka kha, hong om thei mawk ahi zen huaite bang leng, kihih ngam lou zel. Huchia online hon kipan ziakin hih theih dandan a, hileng huai in leh problem tampi hon tonpih zel. A masapen a, a nei zou loute a ding a maw. Phone hoih hiam bang hiam nei zou loute a ding bang. Ahihkeileh phone nei zoute a dia leh, a recharge man di. Huai a hong buai bang leh hong om. Mi tengteng phone neilou ahihna kha online bang leng hon kihih chiangin hi, i duh thusam hong tung zou het tuan lou. Himahleh omlou sangin bang hiam khat hih teitei uh, a zar zou kha bang hiamte ziakin hih teitei ni chi'n kha a kipai tou teitei a. Huchiin a school te'n leng online education hon kipan a. Hileh online education ka hon pat chiang a ka notice khat uh hileh, huai a technological a chini, parents te ding a haksatna te ban a, kha khat kha nih sung in hilh chiang kha naupangte bang leh hon response thou lai uh ahi chu. Hileng kei teacher te mah kipatin leng i feedback ki en ahi a. Huchia kha nih bang hong chin sim chiang kha naupangte bang leh ana en peih nawn lou maw. Assignment submit leh hong om nawn mang lou sim. Chi khat a hong om in, hi huchiin kha, haksatna tampi maw. A school lampang a bel continue theihna chance om leng, a receive tu di audience lam a hi, chini duh thusam hong bang het lou. Taksa kimu a kihilh ngiatngiat, kipawlkhawmnate om lou chiang hi, naupangte lunglutna hi online a hi hoihtak ki capture theilou himhim. Hiai kha khovel pumpi leh kibuaipih lellel ahi a. Huaite khong haksatna hong om in, huaiziak online kha, a lou theilou pen chu himahleh, lungkiatna khat ahihkeileh maw, lungliapna lianpi chu school te'n hon nei mah ka hi uh. Ahihleh phailamte hilou leh khovel India pumpi mi koimah leh tabang excuse leh buaina neilou a, ei district left out hi mai hi bang ei concern uh? Hiai dotna poimoh tak ahi a, we forward looking kha i ngai mahmah uh ahi. Phailam kia leng hilou in, pum lohchin khol kei leh leng, hichia suti toh kihilhna omlou chih kha hitheilou hi chih hi khovel pumpi theih leh ahi a. Huaiziakin mun chia chih ni hang a bikin, khopite a bang online education hoihtakin a paipih ua. Tua ei Lamka ahihkeileh Churachandpur context ahi, ahihkeileh All Manipur context ahi, government leh school te kha kong kinan leh kong kikan khakna om ziakin kha, khawl ta dih dan in i om ua. Hiai hi thil poi tak ahi a. Himahleh tun bel i lockdown di leh kithei nawnlou maw, a bikin Lamka context ah, Churachandpur context ah kigen leh leng, community transmission hong kipan hita. Zan ma a leng, Khangjek Khumuzamba khong a, huai mun a kitrace thei case hong hawm tou ta i ziakin kha, tukum a i school hon di uh kha kithei ngamlou ahih tak chiangin kha, a lompi a leng genna hi a kinei zekzek ta a. Huaiziakin, a bang a bang hileh hi, a baih thei pen a, naupangte mun dang a ten lehkha ana simsim ua maw. Ei district a ten a simlou uh hi, ei district mite manna, i naupangte manna, khangnawnte a ding a thil hoihlou tak piankhiatna hi zaw ding ahi chih ziakin kha, ei district a hi, hiai online education hi, haksatna tampi om khawm mahleh hi, pattouh nawn a kisawm a, school khenkhat bang leng, date hiai ni chiang a kipat in pan nawn ding ka chi, ka hi uh chihte bang leng hon gen ua. Bangchi chi hiam a, ana pan nawn nimnem ta bang leng maw, tu kha kimvel a kipat bang leng a om zek dan in ka thei a. Huai kha i school lam a kipat a kha, ka hon initiative uh ahi a. Huaiziakin, i kisu thadah kei ding a, naupangte maban in na in kha school te leh pan kon la di ua. I vek ua pang khawm a, teacher te a di bang leng ngaihtuah khawm a maw. School te i chih chiang kha, teacher te a di ngaihtuah chih kha, school principal leh headmaster te kiang ngaihtuah zoh mawk leh hilou ahi. Nu leh pa backup na toh kha a om leh ahi. Teacher te na sem ding a, ahihkeileh online class deih sawlte, mehman di bek i piak ngai ahih chiang kha, nu leh pa bang leh huai theisiam kha i pang khawm ua leh hi, ei district te i left out na uh maw, ahihkeileh i catch up zek di uh omte kha, huaite i catch up theih didan uh lampi kha i sial uh ngai mahmah in ka ngaihtuah. Huaiziakin hiai lam a hi pangkhawm in a, i haksatnate sangin kha, hiai pen hilou theilou hi chihna lampang a kha, i panla khawm lehang hoih mahmah dia chu, kuapeuhmah hon ki encourage thak lehang chih hi, ka gen nop mahmah khat ahi mah ve. Hiai honest question kon dong ding a maw. Nou lam apat sum bei ta, government na nget uleh hon pe lou. Ahihleh hiai online class pan nawn ta leu chin, na teacher te la loh pe theilou di uh chin a, sum mu lou in bangtan a hih ut di ua. Bangchi panlak di, nu leh pa te la online class effective, effective lou chih toh, phone neilou chih toh. Hiai kha, this is a very new ball game maw. I tuak kha ngailou si lei chu, bangchi solve di ta. Huai ban to make things worse, a siat diakna kha, a gap ana om kha zenzen pen in kha, chasm a kal kha hong fill up hak sim leh kilawm a, bang a na ngaihdan? Huai khong leh, reality of life ahi mahmah. Hiai question mah in kha, online continuation bang leng, school tampi te hon suk thadahna mah ahi a. School ten phatuam ngai takin, a teacher ten phatuam ngai takin a, hih theih zahzah hih nung a kha, naupang ten ana en peih lou chih bang leh hong hi lai. A nu leh pa te leh hiai leh bang phatuam ahi. Kisuk buaina maimai, school ten fee a khon utna ziak a hih maimai uh hi ve, chih bang leng a dim a ha om lai. Huchia kha, ngaihdan tuamtuam, a leng vengvung ziak ahihmah in kha, haksa tak ahi a. Himahleh tu leh la, CDPS a lawmte lak a ka thuzuak dan, chih ni maw, proposal ka piak dan ahihleh, hiai kha sau zaw i et chiangin, mun dang a ten lah hih theih bangbang a, a naipi in a en ta leng phai school te bang in leng kha, online a hih mahmah uh ahi. Online a hih un chin, government fee lak theilou di chih hang a kha, la thou un chin, parents te leh pau tam se lou va pia un chin, huchia kha naupang te lai sim lou di maw, ngai ngam zou lou kha hih mahmah uh ahi. Huai dan chet a hih zoh kei tak leh leng, ei Lamka leng i naupang te khualna in online hi pat nawn i sawm di uh kha nawn a kipat in kisa ni uh chia kha kou leng, ka lak ua gen ka hi ua. Huai pen kha a lampi i zong mai di hi'n, fee bel i nasep man a tu i lamet ding mai hi'n. Maw, nasemtu teacher ten leng a sep di uh i piak leh tu a loh muh di uh kha a right mah uh ahi'n. Hileleng fee i muh pah lawlaw di ziak a maw, sem leh hih a dan in i pai kei ding in, a poimoh ziak in hih dia, lametna toh maw, na hoih sem lehang, nu leh pate'n leng, oh, a hih hoih lou mah bek, hon chih theih di un a hih peuhmah lehang, hon lemsakpih lou tua bel om limliam di mah. Hileng, i na hoih sep pen in kha, mi lungsim a zoh nak leh hi, kihawm khai zen lou na di hang a, i teacher te di leh, hong om kha mawk lou na di hi, huaiziakin kha nawn in kha, ei district te i kisa ding uh chia kha, kihanthawnna kisuah khe pan ta hi. Okay, good news. A phot mai bek maw naupangte dia. Education thu gen ngal hi chia gu daw zen gen dia maw. No holds barred. Dou teng kang daw dia, na dawn uleh nang thu hi van, dawn uleh nang thu hi van maw. Churachandpur Education HN hi newspaper khenkhat 100% pass chi ua. Mite'n phatna la sa in maw, hallelujah, amen chi mai ua. A reality kha, a school tampi kha Island of Excellence ka chi phot dia. A siam teng chauh koi ding. A school ua pawl 10 tan fee hoih ta lau. Test a pass lou chi ua hiang liap mine hei lai a sol khiat te. Nang bang na ngaihdan na justify thei maw? Hiai practice kha chu very ungentlemanly practice ahi a. A phathuai lawmlawm leng ka sa kei mah a. Naupang kha school min hoih nang leh bang hiam maw, board a cent percent deh i ringot ziak a kha, a siam lou sak teng bang, school dang min, ahihkeileh government school min khawng exam sak mai in pass ngeingei dia theih teng kha, mahni school min a exam sak in cent percent mu chih bang leng hi, kou lak mahmah leng, ka chi ni, ka ki-awilouhna sek uh mah hi a, hiai hi thutak lou leng ahi kei a. Hileleng, hiai thil hi tun bel awareness leh sang ta, kou lak a leng hi kigen zeuhzeuh, kithei tuah ka hih lel chiang un chi mai ni hang. Maw kou leng hi cent percent pass chih bang leng hi, a pass taktak leh pass taktak lou bang leng kou leng ka thei thou a. Mipi'n leng theih chiang kha, hiaite hi, hih tuak lou. These are so dirty simple tricks chih theih dinmun a kha hong ding pah din chu ka kilamen a. Hileleng hichi dan thil hite chu, tua kammal kon zat khak bang in kha, dirty simple tricks for publicity chu ahi maimai chu ahi thou, ahihna om mahmah hi. Private school te'n hi six pay, seven pay dungzui in fee na increase a ua. Fee la dan hi kibang het sia. Fee koin a monitor, school kirun di chiang bang criteria a ut poupou in school, any XYZ Tom, Dick and Harry in hon thei maw, tami tungtang bang na ngaihdan. Sum deih zousia'n school hon di maw business ding a? Hiai kha dotna dawn uthuai mahmah khat ahi a. Ka denai kon gen khak mah bang in, school kha business hoih pen ahi, business hoih tak ahi chih kha ngaihdan tampi om a. Huaiziakin denai gen mah bang in, a langlang a maw school thak a kihong souhsouh a. School bang, school bang kituak, school bang kituak, huchi khop hial a kha school hong kihong ahi a. Himahleh hiai kha hichi dan business model ngot a hon theih hi hiam chih hi chu, a school kihong thak leh chi ni. Huaite va kan chian te'n chu kei gen chiang sang, kei gen sang mahleh thil omdan hi i thei mai ding a. Huaiziak business model dan kia hi chu school chu hon theih hetlou. Maw vision toh pai ngai. Mi a di hoih deihna toh pai ngai ahi a. Huai kha, huai leng thutak mah ahi veve a. Fee toh kisai kha, hichi bang in, market dynamics a kinga hong hi nawn a. Tekhin thu bang in, school khat bang in kha, deih tam chi in kha, fee kha khat a 2000 hon la di chi in a, notice hon suah mawk leh bel, ei gam sunga huaizah pe ut di leh, pe zou di tam lou ziak in kha, huai school kha hong collapse mai di hi. Maw, huaiziak a amau school in kha, mipi perception leh amau nasep hoihsate pansan a, min kha, a fee lak zah kha, leh masak chiang a ki-admit lel i hi a. Huaiziakin kha fee pen a tungtang a kha hileh, a school te'n amau ki-manage di zah leh amau senna di hisap a maw. A fee a set uh kha chu, huai kha private ka hihna tak uai mai a. Government hon set sak theilou maw. Huaiziak a, huai pen kha mipite choice ahi thou a. Fee pen suk niam un chia va genpih leh ahi thei kei a. Sang i sak leh bel, Thu khat a chu hon gen leh, a fee tawm zaw leh tampi a maw te kaisak ding kha option nei mahmah hi a. Huaiziak a fee tungtang kha hiai zah di maw. Ahihkeileh fee kha tam lua hi chih bang leng gen om sek a. Hileleng, koute lak a mi lui mahmah khat in a gen dan chu, school fee, private school fee kha gina lou lua tel ahi a chi a. Aman kha hichi'n a gen a. Kha khat a, ni khat a i school fee lak kha, kha khat in kha average in a school khat in 700 la hitaleh maw. 700 la hitaleh, Monday to Friday kikal school kaite kha, kha khat a ni 20 bang school kai kihi maw. Kal li a kha. Ni 20 a kha i thaman kha 700. 700 pen ni 20 a i hawm chiang kha, ni khat a kha school fee ka lak uh maw per day a kha. Zing dak 9 kipat nitaklam dak 3 tan vel ka leh ka hilh man uh kha, tam hetlou huai kha, huai heutu lui khat in a gen chu, i leh kha hilh man uh kha, tulai zarda man khat lel ahi, a chi a. Huaiziakin parents te bang leng ngaihtuah leu chu, school fee tam, phunphun na chi hilou hi, lamkai i fee tawm lua hi, chih bang leh chu ngaihdan om ahi. Hichia tawm masa uh ahi va school i et a leh tamzaw hi school fee ba, school pu khat in school fee bat a phulna hi Japan gal a pat fee peloute a chi a. Huaite bang i chi justify ta dia leh. I chih bangin kha, hiai tungtang kha parents te'n kha i right exercise mai ding ahi a. Hiai dan in ngaihtuah leng i ngaihtuahna tawldam deuh ka chi a. Dawr khat a puan ana kizuak a, tekhin thu bangin, JP dawr a puan a kizuak a. Hiai zah man non dek thei kei di uh a chi a. Huai zah lei ut lou te'n i lei kei kei a dang a i lei suk a. Maw, tua bang a kha customer te'n kha na right, i right to exercise leng kha, kineksiatna om i sak leh hi, customer te leh control theih mahmah hi'n ka ngaihtuah. Himahleh, school fee khan thu ahi, ei gam a chu school fee chih bang hi tam khol hetlou ahi a. Hileng naupang thum leh li neite'n bel haksa i sa mahmah i muhna uh a ginat lou chiangin kha. Himahleh, ana ki invest leh maw ana kisem zah, ana sem di lak zah leh, huai sep theihna di mun, a inn a mun a mual inn a bawlna, i maintain na toh etkhawm in chu school fee hi a khan chiang leh Lamka hi huchipi a kikhangsak dupdup hetlou in, huai mah education pia Imphal khawng a hi, tamzaw tham lai hi school fee comparison a leng maw. Huaiziak a Churachandpur a kha i education piak uh kha a sang mahmah thou a. Imphal khawng toh teh in leng a niam tuan het kei a. Himahleh fee lam a hi, Imphal school te lak zah hi, kila ban nuai teuh lou maw. Board syllabus bang kha kibang ahi chu. Ka hilh uh kibang. Hileng ka rate uh kibang hetlou. Huaiziakin kha i hiai tungtang a hi school te lam a leng neng chik. Huchi dan a, ngaihdan khauhtak neite leng non suk niam zek uh bang leng, i lungsim damna ding a hoih deuh ka chi. Nou la tawm la kisa kou pete la si thunam zen a kisa thou ka ve maw. Huai dan chu ahi ve. Ahihleh, nou school neite'n hi teacher te maw. Na employer te uh exploit na kisa thou uai. Teacher te security school khenkhat in hire and fire. Maw. Teacher te hi kei ngel dan hi modern day slavery ka chi a. Ka point kang prove ding a. Zingkal dak 8 leh kim a kuan uh, nitak dak 3 leh kim tan. Most teacher will have more than five subject. Khovel a gimhuai pen hi ham a ve. Classroom a naupang 80 control leh ham kichi khu sil bai lou hia. Kei ka law hi Don Bosco a 8500 hi. Ka inn bhara 2000 ka pia a, antang diaper ka lei leh ka law la ni cha ka sum teng bei hi. Na sum muh zat uh toh teacher te, unemployed youth te na exploit uh maw ahilou leh, do we give them what they deserve in the society? Tam mi salary zat toh, how will they live with dignity? Hiai hi question relevant mahmah ahi mah a, a chiang thei tawp ding a, chi ni. Kei theihna chiang cha kon gen sawm ding a. Chih bangin kha, Lamka private school te hi, fee hi teacher te loh tampipi pe thei ding a kha, fee hi tam lua kila omlou kha mah hi thou ahi, hitakin maw private school sapsap ding in a. Tekhin thu bangin, Imphal khawng ahi, class 11, class 12 khawng a admission bawl dite'n kha, only as admission a kha, 12,000 to 20,000 kikal ahi ve. 11 admission a maw, only admission a. Lamka bel huaiza tung sam lou maw. I hilh di lai syllabus la kibang. Amau school a bang hih bik tua maw. Admission a huchi dan deuh in kha. Ki manage, school te bang leng ki manage tou, theih dandan a ki manage tou leh struggle tampi ki om mai in. Huaite a bel hi, staff te bang in leng i piak zoh dan income calculate thei sam chiat hi chiang kha, lungkim thei thou in ka ngaihtuah. Himahleh, chih bang in kha, i kou lak a leng school lian pipi, school kum lui pipi leh om a. Huai a mi khenkhat ten bel, huai ten bel a teacher te uh underpaid ahi uh, exploit uh hi, chih ngaihdan bang leng a nei mah ua. Hileleng, huaite a dik uh a gen a chih, ka chih thu hilou in. School lian i chih ten leh dena ka gen bang kha, ka expenditure uh sang zaw zel ahi. Naupang a tam dungzui a class kha section hong tam mai in, section hong tam chiang a teacher hong tam in. Huaiziak ka home khiakna uh leh tam zel, tam zel in proportionate a kha ka haksatna uh om veve hi chih chu a gen dan tangpi uh ahi a, hiai hi thil omdan chu ahihdan ka ngaihtuah ahi. Nang gel dan a huai situation improve dan om theilou a na ngaihtuah maw, nou point of view apat? A situation improve dan chu om mah, om thei mah ding a. Hileleng i chih bang in kha, teacher te bang in leng i thil theisiam tak a maw, i haksatna te kha i school owner te kiang a i kihoupih zel lehang maw, i chih, i lung kihou dan chidam takin maw, ka hinkhua ka nek zonna uh hichi dan hia, 1 month hichi bang teng a hong kha ngai chiang kha, ei la i school ngaina mahmah hang a maw, hiai la i nek zonna hi sa mai chiang, hichi dan non en zik diam chih bang in kha, approach thei mahmah din ka ngaihtuah. Huchibang khong a approach a i fail dimdem leh bel chu maw, i school neituten kha hon hehpih mahmah, hon exploit kia ding a chih theih mah leng conclusion om ahi a. Ka conclusion bawl theih mah maw. I leng huai, huchi dan a leng bang a chih ni lungsim deih thusam leh va gen kha lou i na hih khak leh bel, huaite khong bang leh pan tham lehang maw. Hileh i teacher te lou va school hon chih leh om thei tuan lou chia kha. A teacher teng in kha na haksatna na gen nung a chu, robot ahi zen kei leh chu principal in chu na haksatna uh kha bang na deihdan tak un hon solve pih zou kei leh leng maw, na ngaihdan uh hi hon la lou dia a om tel di hiam chih chu kei leng ngaihdan ka nei a. Huai hi a healthy solution khat maw, hi thei din ka ngaihtuah. Tulai school te hi maw, a tamzaw en leh uniform tungtang gen vai a. Friday uniform om, school uniform om, necktie, badge. Tamte khu unnecessary nangawn zong kikoih ei, ahilouleh commercial na chi khat maw, school khenkhat bang tukum a lehkhabu zahte kum kia zah zang nawn hetlou maw, heng gige chi bang. Tamte bang e na practice na, na ethics uh. School tung, uniform tungtang, book tungtang chihte khong kha, a lompi dan a maw, CDPS in kha, i kigen kha lou. Hiaite kha individual school te'n kha, amau within their right maw, within their autonomy hi in chin. Huaiziak a kha, i CDPS te ngaihdan chih ni, a gen din bel kon clarify thei kei a. Kei mimal ngaihdan chauh gen thei lel ka hi a. A bang a bang hileh, hichi dan badge leh bangte hi, school tampi in kha leng kihih leh kiching mah ahi a. Hileleng hiaite hi, a kihih ziak leh a kihihna san kha, naupangte kha engage ngai, suk thathoh ngai maw. Khente bang kha a Friday sport uniform khong hon nei ua leh, a Friday bang leh hong thanuam deuh chih bang om thei. Huaiziak a, different technique for, or psychological techniques maw, to make the child interested, involved in the school chih nuai a kha kihih ahi a. Hileleng abuse a om leh bel, financial gain en mawngmawng a leh maw, min hoihpi zang a, abuse kha leh zaw thil hithei mah, rule out theih tuan leh ahi kei mah. Sil tampi hong gen ta maw. A gen ta sasa hoih den gen kim sawm vai in. New Education Policy hi practicality. Koiman bangmah soisel theilou ding kichi ngot mai a maw. Department te bangmah gen theilou ding kichi a New Education guai lou a right to freedom of expression in a satai curb ahi a maw India. Tami tungtang hi as a President of Private School Association, bang e na analyze dan, point of view leh bang e challenges New Education Policy zui di hi. Hiai New Education Policy kha, gen ding tampi leh mipi leng aware di tampi om a. Document sa tak leh vision document, policy and plan document khat ahi a. Huaiziakin tup hoih pipi leng nei a, educational sector a mipil pipi maw, India leh top brain te leh kha gelh ahi chih hi sim leh theihtheih mai hi a. Huaiziakin a study bang leng a haksa mahmah a. Hileh ken hi high school, ahihkeileh higher secondary school te tan effect kha deuh teng hi, huai teng hi theih bik tumin nakpiin ken leng ka na study a. Hiai akipat a ka muh khenkhat te ka hon share dia. Sau la sau sim duatduat mai thei. Hileh poimoh ziakin a tom thei tawp. Mipite lunglutna a bei louhna din kha tom thei tawp in kon present sawm dia. Hiai New Education Policy toh kisai kha a masa in class khen dan khat kha government in hon bawl thak a. Tua i theihsiam dan un chu government school te a kha class 1 a kipan in chin class 10 tan a bei maw. Huaiziak government school te'n kha preschool kichi neilou un chin. Huai kha government school kha duhthusam tak a a lut theihlouhna reason khat leng hi ve. Private school te'n bel class 1 a phak ma ua a neu lai ua don tu di preschool section kinei in chin. Huaiziak class 1 a di leh naupang neihsa kinei. Government te'n bel huai neilou huaiziak ua kha government school te kha min kha ana boh lou maw. Huai a boh lou chiang a thil khong paisual in government school teng kingak tak louhna khat a hong om dan deuh khat a om ahi a. Huaiziakin hiai NEP toh kisai in kha hiai tungtang a hon bawl dik zek dia ka lamet ziakin kha a hoihna mahmah ka thei a hi om hi'n ka ngaihtuah. Hiai tun kha government in leng preschool te kha a recognize ta hi di dan in maw. Huaiziak a tua private school te'n prep ahihkeileh primary section chek ka nei uh maw. Class 1 phak ma kum 3 lai simsakna ahihkeileh school kaisakna pen kha government leng a pai di dan a gelh lut ta in chin. Huai kha, huaiziakin kha government school kha a kingakna dia deih te a ding ahihkeileh kibulpatna dia deih te a din leng chance hong om ta. A bik a private school te fee toh kisai leh thil nengneng ziak a haksatna lianpi tuak hi chih hailou chiang kha. Huchite a ding a leng private school lou deuh a leng maw, education ngah theihna di hong om ta di diam chih hi, hiai in a thupai ziakin kha policy aspect khat ahi, hiai hi thil hoih mahmah hi. Hiai policy pen a kha zan lam in kha Siamsin Pawlpi makaihna in kha discussion leng a om mah a. Huai leng tamlou chu ka gen ta. Huai policy, hiai policy thak a kha, tua kha i paidan ua kha hichi'n a lom gen suk leng a dik chet kei na. Pawl 1 a kipat pawl 10 tan kha BSEM nuai a om dan in i kigen ding a. I tu lel paidan ua kha class 10 tan kha BSEM in kha syllabus leh set, exam leh a conduct ahi a. Tua ban a 11 leh 12 a Council of Higher Secondary Education Manipur in kha a sai syllabus leh set, exam leh a conduct ahi a. NEP a hiai kha khekna hon bawl a. NEP zat chiang a kha hong kikhek di dan leh kikhek ngai ahi a. NEP i hon zat chiangin kha tua class 10 tan BSEM in a sai pen kha leh COHSEM in 11 leh 12 a sai pen kha gawmkhawm in a hong om ta. Huaiziakin class 9, 10, 11, 12 kha section khat chih ni maw. Dan in hon bawl ua, huai 11 and 12 tuni tan a higher secondary school chih khong a school minte leh higher secondary in hap pen uh kha NEP Act dungzui in a high school mah a kichi a, phase 2 a kichi a, 9 leh 10 pen kha phase 1 a kichi a. Huaiziak a hiai in hon impact khak ding ahihleh bel, ei Manipur a context a a hong kihei khe dia ka gindan bel hiai dan ahi. 9, class 10 tan bel high school toh i paidan lel mai in a kihilh sunzom dingin ka ngaihtuah. 11 leh 12 pen bel Council of Higher Secondary Education pen mai in kha a hon pai, a hon sai in a exam khong leh a hon conduct vek ding uh mah ding kha a hong ke din ka ngaihtuah. Huchi hilou a NEP a kikhawm dan a bawngbawng mai in pai ni a chih ua leh chu BSEM in kha class 9 to 12 a sai ngai ding. Hileng ei Manipur a hi BSEM leh COHSEM leng kei theihna chiang a leh kei va muhna chiang a hi BSEM in kha pawl 12 tan sai din kha expertise leh manpower leh maw a nei tuan kei a. Koh sem in kha class 9 lam lam suak pha din leng kha, chini amau setup a kha handle thei din ka ngaihtuah tuan kei a. Huaiziakin hi leh a khen dan, a bawng khen dan a bel 11 leh 12 te leng higher secondary kichi nawn lou ding, high school phase 2, NEP document a i muh dan in kha kichi din huaite kha, high school student mah 12 tan kha hong kichi ding uh huai hi ahi. Hiai kha a restructure na major point khat ahi a. Hi leh leng government in kha hiai pen kha a kikhen dandan in kha a board khat in maw, sai hen hon chi a level, thil thupi takin hong kikheng zek ding om a. Huchi hi leh chu 9 a kipat 12 tan kha koh sem in kha a pe thei ua. Hiai kha state government kha amau implement di dan kha ana amau kilep thei ahi a. NEP policy pen a bel huai dan a deihdan gen maw, vision document leng ahi sim a. Hi leh implementation chet kha state government in kha, i constitution nuai ahi, education kha state leh central government kha thuneihna neih khawmna uh thei zen central government deihdan 100% leh pai thei tuan lou maw, state in leh sei nei thei zen kha, ei state a bel huai teng ket tuah chiang kha, huai dan in hon hi din ka ngaihtuah a. Hiai pen kha a lomkhenna dan ahi a. Hi leng hiai pen nuai a a hoih ding khat hong piang khe thei. NEP i government leh a theihsiam taktak a hon zat ua leh hong piang khe thei a hoih mahmah khat kha. Tu in kha, a bikin science student te bang, ahihkeileh science student nei parents te bang leng, na na notice khak mahmah ding uh kha. Syllabus tungtang kha buaina, ahihkeileh ki mismatch lianpi om ahi, BSCM class 10 te syllabus leh koh sem 11 continuity thu ah maw. Huaiziak class 10 kha hoihtaka zou thou, 11 hong lut chiang a, a maths la mik leh mak man lou mawk a maw. Chemistry khawng bangmah theilou mawk uh, struggle pen mah uh chia om mawk hi ve. Hiai kha i naupangte siamlouhna leh, bang hiam ziak leh hi zenzen lou in chin. Class 10 syllabus pen toh 11 syllabus pen kha board tuamtuak nin kha syllabus a se thei ziak kha a continuity fail khat om, a step kilamkim lou om ahih ziak ahi a. Huaiziakin hiai dan a kha 9 to 10 tan kha, hichia hong kigawmna ziak kha syllabus bang leh NCERT in kha set di chih dan ahi a. Huai NCERT in syllabus hon bawl leh bel 9 to 12 a kha lesson kilem tou dan, lesson progression maw, a hong dik ding a. Board nin hon enkol lou di chiang kha. Huai hi leh chu, tekin toh normal in en ta leng, class 6 pass khat kha, class 7 hong lut chiang a, maths toh kisai bangmah theilou chih om zen lou chu class dangte leh maw. Huchi mah bang a pawl 10 pass ten leng kha, 11 subject hon tackle chia, huchia suang bang phu bang zen a kha, hon hi nawn lou di chin, i syllabus leh hong ki streamline leh, a connection, a link, a missing step te kha, hong bei dia ka muh ziakin kha, hiai NEP a 5+3+3+4 chih project maw, chih vision, chih tup nuai a kha, thil hoih hong piang ding naupangte ding a, lamethuai ka sak ahi a. Huai hi NEP in leng a tup mah ahi a. Hi leng hiai ahih lai in kha, a dahhuai sim khat chu Manipur a kha i chi mai ni, i miliante khawng kha, program leh policy khawng kha, a e che puang pho pha sim leh sim khol lou, amau hih di leh hih khol lou, implementation a kha fail den khat i hi ua. A thu chu hoih a hoih thei, a zat chiang a kha, i bangmah lou suah, chih dan deuh maw. Huchi dan kha i corona handle tungtang bang leh i muhsa hita maw. Cha, kiging khol i chi a news hong a gen gen un chin, returnee te hong pai taktak ua leh buai zak maw, quarantine center di buai zak, covid hospital di buai zak, tuni tan a hospital khong bawl bawl lai chih khong. Ahihkeileh, a SOP di na pan, na tan pha leh, tuni tan a leh kikheng lai. A chang a hiai ni hiai zah nung a, inn pai theih, pai lou thak theih chih khong. Huchi dan a kha implementation lam kha, i Manipur lam hi i na chau kha deuh ei deuh ka chi a. Huaiziakin hiai central in hon gel khiak pen kha, a spirit leh essence i mat ua leh bel naupangte din a bik a pawl 10 pass leh 11 kikalte din kha, i haksatna tampi remove thei dia ka muh ziakin, i hiai hi thil a gah khe thei kipahhuai mahmah te khat hia ka mu ahi. Huai ban a subject toh kisai, tu leh la India i pai dan uh kha, science la ten kha a tangpi a option nei uh kha, huai teng hi gei mai. Tekhin ta physics, chemistry, biology, maths kha lak teitei hi mai maw. Huai chu additional English paper khat. Chih dan kha, hiai teng kha chikmah khen theilou combination hi mawk ahi. education system lui a NEP pen en zuih chiangin bel, utut lak theih hi zawzen kei leh leng, tehkhin te, ei Manipur context leh a hong ki implement chiang a hon hih di dan uh kha nengchik mun, article, NEP article leng a muh theih a. Huchia rigid la tel a, a traditional a lak theih teng kia hi nawn lou din multidisciplinary. Mi khat bangin physics, chemistry, biology a lak uleh la tham e. Hileh a fourth subject maths di pen kha tu dan a kha lak lou theilou hileh tua NEP dan a bel maths a hih teitei ngai nawn lou di. Music a hih uleh maw, computer science hiam, ahihkeileh a fourth subject dia political science hiam a lunglut thou leh leh hih thei chih dan. Huai kha i nengchik, i discipline a te kilak toh a zek theihna kha hong kihong ding ahi a. Huai kha i naupangte din leng advantage deuh ka chi a. Hiai ka chihna ziak ahihleh bel, ei a bik a ei singtang mite kha maths a lau a lau maimah i hi ua. PCB chu ngam thou maths pen a kha chu, lukhuat te hi ziak un a, i lauh luat chiang ua leh zou lou mah leng i sim mai ua. Huai hileh huchiin a, amau career choice a leh science background nei hi mi mut bang maw. Hileh, Bachelor of Education bang graduation a hih ut te pawl a din kha PCB la di, a fourth elective subject di un kha physical education bang la leu kha, a graduation subject di ua leh kha nengchik a foundation hon zil kha di uh maw. Science la i chih tengteng leh kha BSc hih sawm hi tuan lou i hi chih kha i thudik hi ei chu. Huaiziak a kha, science background la deih tampi i om hi, huaite a dingin kha advantage lian mahmah khat maw. Next 12 i zoh chiang i course lak ut lam a dia leh kha paper khat bang i na tawi theihna hong hih leh chu, hiai hi NEP tungtawn a hamphatna All India pumpi naupangte ngah ding, khang masate'n a na ngah hetlou, na ngah ding uh om ahi ka chi hi, khangthakte din kipahpihhuai mahmah hi'n ka ngaihtuah ahi. Huai ban a dan a leng kon gen kha zek a syllabus paizia. Syllabus ka chih bangin kha multiple council or board in kha syllabus a bawl chiang kha continuity bang hong om lou maw. Huai chiang bangin kha Manipur board bang ahi a bikin pawl 10 te syllabus a hon gen ta leng, example in English syllabus ka hon gen ding a. Manipur board a kha English bu bang kha bu thum, part thum thak pai ve. Course book om, literature om, grammar om. Huai grammar bu bang kha, kuakua in huai grammar bu gelh hiam chih i et chiang a kha, Manipur University a professor, English professor te khong maw, DM College a principal lui chih khong, a degree leh a hihna ua kha thupi taktak te'n kha, huai English bu a lesson dite kha kithoh khawm un chin a gelh uh hi lai zang ahi chu. Ngaihtuahna khat a chu laisiam pipi leh mi muanhuai pipi in gelh uh hoih lou di bang. Hileleng mi khat thawt a gelh hong hilou chiang a kha, khat in leng hoih a sak hon tuah lut in, hiai lesson number 2 in kha, lesson number 1 toh kitouch khakna leng neilou. Lesson number 3 toh leng kirelate khakna nei uh chia kha, kigawm lemlum maw, English bang kha, class 10 English kha, kum tampi a kipat in kha, English teacher te'n kha, class 10 grammar kha, hilh tak lou, zat tak taktak lou kisa, la zat lou theilou. Huchia kha, i syllabus uh bang leng huchia kha, mi muanhuai pipi, high school khong a hilh kha hetlou, MU a kha English professor hi ziak khong a, DM College a principal hi ziak khong a, a min ua chu a zahzah huai thei te khong a, hon gelh khawm mawk chia kha naupangte dia disadvantage leh substandard book hong piang khe zaw hi vio. Tun kha NCERT in kha, tua NEP policy dan kha, All India di a basic lesson kha hon draw di uh maw. Hiai teng a lou theilou chih core lesson hon draw di un chin. State chin kha huai teng a include ngai di. Hileh state context a amau a dia poimoh te kha lesson hap beh zek thei di uh chi hi chu. Huai hileh bel, Manipur a syllabus toh kisai a i na hihkhelh noknok teng uh leng hong bei dia. I laibu teng uh leng kha well structured hong hi din ka ngaihtuah. Huai hi naupangte ding a hamphat nawnna khat leh a hilhtu teacher te di leh hong nuam ta di maw. Hiai kha a bikin English teacher te'n kha theisiam mahmah din ka ngaihtuah hi. Huaiziakin kha huchi dan a core subject te kha, ahihkeileh core lesson te kha i importance pe di. Huchi la a poimoh thou sak teng leh lesson buan nawnlou di chih khong a NEP na tup ahi a. Huchi leh textbook bang leh hong sah menmon lou di. Naupangte school bag bang leh hong zang di. Naupangte puak gik leh hong kiam di. Chih kha syllabus tungtang a NEP tup hoih mahmah maw. Manipur a i na implement ua leh kipahhuai mahmah ding. I minister pu'n chu implement dia chia, hileh hiai teng khong leng a ngaihtuahna tel phai diam chih chu ka doubt mahmah sek a. Hileh leng huai teng leh tel mah hileh chu hamphathuai mahmah dingin ka ngaihtuah hi. Tua banah class 6 leh 8 kikalte, NEP 2020 i chih kha, a changin kha news bang leh i na mu a. Tukum mah a kha, zat hehu didan mah kha, hon gen khe mai pawl a om ua. Mi muanhuai pipite man kha. Hi NEP policy mah leng, hoihtaka i sim leh kha, hiaite kha i zat touhna dia kha, awl awl a, zat pah theih leh om tham a, awl a structural change tampi om ahih ziakin kha, NEP policy mah leh 2030 tan a kha, implement kha all India zoh suak sawm di chih dan hi ahi. Huaiziak tukum a accept in tukum a zat pah di chih chu board tungtang leh bangte khong hi sai di tampi om ahih ziakin, i lamette om mahleh tukum a hong kikheng lawlaw zen lou ding, i Manipur hi zawk mah toh chih chu kei mimal ngaihdan ahi a. Himahleh a tup pen hoih ziakin kha naupangte dia advantage omna pen hi hon taklang veve ka hi a. Vocational course bang a pawl 6 a kipat pawl 8 te a ding a kha include di chih dan ahi a. Vocational course i chih kha tailoring chih khong mah leh, huchi dan a khutsiamna a neihte uh kha motivate leh, hoihtaka school in a zilpih theih leh etkai dia siamna piching a suah theihna ding a, hiai course te kha pawl 6 a kipat pawl 8 tan include kha ka neih di chih kha NEP tup khat ahi nawn a. Hiai hi naupangte a dingin kha advantageous mahmah nawn a. Hileh leng hiai a kha vocational course chih kha hichi dan ahi a, tailoring bang leng khat ahi a. Hileh hiai a kha school naupang tengteng a mei a pa in kha tailoring hon option lou di hi chu. Numeite'n chu tailoring hon hih ut deuh, pasalte'n kha chu hong ut lou di un ka ngaihtuah a. A ut zaw khat leh nih om kha thei mah. Huaiziakin kha, huchia kha vocational course chih bang leng thu khat a implement theih zahzah implement leh a hoih a. Hileng a implementation taktak maw, a target achieve na dingin chu a haksa mahmah din ka ngaihtuah a. Midday meal bang leng target hoih mahmah, sanction center a kipat bang leng om, hinapi'n Manipur a kha school te'n mu lou chih khong i hi veve ua, a sum om chiang leh mu tuan lou khong hi chiang kha, hiai vocational course bang leng school lampang a leng kisak khol nang maw, vocational stream a degree hiam diploma hiam neite khong bang leng hong kizat uh ngai ding. Huchi dan professional a train bang leng kha, Churachandpur district a leng khutzung ngai a sim theih leh kinei lou di dan a tu leh la om ziakin hi, a thu in hoih mahleh implementation a chu NEP na gen bangin kha kum 10 lam chiang achievable ding ahi a. Himahleh tun achieve theih pah hi kei ta leh leng, hiai khong hi maban a achieve thou di leh target a i neih khak ding kha NEP in hon neih ziakin hi a hoih veve hi chih chu conclusion kha kei mimal bawl dan ahi a. Tua ban ah exam toh kisai bang leng NEP in kha nakpi takin hon gen kha a. Hiai kha All India kha naupang khenkhatte kha exam result suah zoh chiang a, a bikin vaigam lam a kha a mark mu zah hoih sa zou lou a kithat maw, suicide chih khong kha om tham ahi. A class topper dia kigingta a, percent leh sia hi mahmah lou. Manipur bang a chu state topper percent di khop mu, hileh kithat mawk chih khong bang kha vaigam a om a om ahi a. Huaite khong in leng a lungsim uh khoih kha ve thou ahi ding a. NEP a kha, Manipur system a bang leng hichi mah ahi a. I lehkha kil dan uh leh i textbook syllabus structure un kha, rote learning maw, i system uh question set dan leh exam conduct dan in leng kha rote learning a promote mahmah. Thei in thei siam kei leh, hiai portion, hiai topic hong suak den la, huai lak teng pum ba hat a gelh suk leh hi, pass theih thou dan khat a kha, thil a pai leh question huai dan a pai ziakin kha, understand na om lou, just memorize and write kha, nakpi tak a kha kizang kha ahi a. NEP a bel question set dan, exam pai dan khong bang leng, huchia kum tawp a, hiai hong kizat taktak leh bel, huchi dan tan a hon gen dem chih thei kei a. Exam bang leng, kum tawp chia khatvei exam huai pass chu pass a, fail chu fail chia hilou di chih kha hi a. Semester ahihkeileh term system a pai din maw. Tun kha Lamka bel ken leng huchiin ka zang a, school bangzah hiam din in leng zang dun ka ngaihtuah a. CBSE school te'n leng huchi dan a zang ahi ua. Half yearly a mark a muh teng khong uh kha bangmah gen neilou chia kikoih tampi om ei ve. Huaite'n leng gen hon nei ta din, huai a muh zau kha, tekhin thu a graduate hihna dia BA first year mark te bang leng bangmah hilou chih dan hi zen lou maw. Huchiang paitou huchi dan a kha first term a exam a mark muhte bang leng bearing hon nei di. Huai tengteng gawm khawm a kha a final result uh bawl di chih dan hong hi a. Huai hileh chu naupangte'n subject khat a lesson kha 20 bang nei ta leh uh, first term ahihkeileh half yearly tan a kha lesson 1 to 10 zou di un chin. Huai a mark muh zau kha huai mark muh zai mai. Second term a kha lesson 11 to 20 tan a hi di un chin. Huaite gel a mark muh kha i hon kaikhawm chiang a, a final year report ua kha maw, December hiam a exam pen chauh uh en hilou a. Huaite gel a hihdan uh en a kha a mark hong ki decide ta di. Huaiziak kum tawp lam a thakhat a pang guih in siam guih chih om, chih bang leh chu om thei himahleh, huchi leng ngai nawnlou di. Naupangte'n leng consistent tak a maw sim tou di uh. A hihsate uh leng a gah lou di uh. Huchi dan kha a tup ahih ziakin, hiai bang leng board level a leng hon zat ua leh hi, pawl 10 khawng bang leng exam di chia kha, si thu nam zen a, tua kha lesson 1 to lesson last ei chu board a leng ki exam kha. Lesson 1 kha January khawng hilh kekeu in, huai kha a kum nawn February khawng exam chiang a chu amau leng mangngilh man lou maw. Huchi dan a kha board ban leng ei a hon zuih leh kha, naupangte ding a bang leng, BA siam nuai leng percentage sang zaw deuh a kha naupangte'n hon zou ta di uh. Hiai i zuih louh ziak a kha, BA siam nuai school kai naupangte'n kha siam lou hi kei leh leng, a kum tawp a exam lesson 1 a pat hon bawl hial chia kha percentage hong sang zou lou maw. A siam lou zaw hiat lou. CBSE te'n kha huai dan ana zuih ziak ua kha, a siam zou lou simsim bang leng, BA siam nuaite sang a pawl 10 hon zohna kha percent sang zaw. Huai inequality kha, hiai NEP in kha hon touch kha din maw. Bang board, bang board hi leng exam paizia, mark a muh dan uh paizia, hong All India hong kirual din chin, huai chiangin kha opportunity leng hong kirual ta di maw. Huai kha naupangte dia advantage om di ka mu. Hi education policy a maw, local language a hilh leh chih bang zong leh kilawm a, tam mi bang e challenge na applicable hi lam ka buai thou de. Hiai local language thu kha i ngun taka ngaihtuah ding thu ahi kei leng hiai point pen kha nakpi takin ka stress ut a. Hiai pen kha article number 4 a a kipia hi'n ka thei a. Hiai a kha lehkha sinsakna kha a bikin tua preschool a kipat maw, class 5 tan a kha mother tongue, local language chi a kha sinsakna piak ding chi kha NEP in kha hoih a hoih dingin a hon gen a. Hiai kha a hoih luatna di mun leh a chu a om mah e. Tehkhin thu bang a, khopi khat Maharashtra chih khawng a tangpi a Marathi tengin bang hi sim uh ahihna. Huaite khawng in chu amau pau promote ut leh chiang a hoih leh sa mah di uh ahi. Himahleh Manipur context ahihkeileh Churachandpur context a chiang kha, pawl 5 tan kha sappau zang khol lou in a lehkha hilh ta lehang, chi ni hang. A hilh di leh buaibuai huai di hi ve aw. Tehkhin thu a pawl 1 pawl 2 te'n rhyme nei uh maw. Huai rhyme te khawng la sappau ngen hi, ei pau a huai teng va let mawk di. Practical khol lou maw. Tua ban ah, kei kha mi hihna leh nam hihna kha Paite te ka hi a. Hileh Paite ka hih ziak a ka student te kha Paite te hi tuan lou. Huaiziak kei ka principal Paite ka hi'n, i pawl 5 tan te Paite pau na hilh di uh chi mawk leng kha buaina hong om di. Sielmat school a, a neitu kha Hmar lam te ziak un a Hmar, kou a school neitute pau i zang di uh chihna kha hi leh, a huchi kei leh, huchi dan a kha buaina maw, practical a kha, ei kha multi language society chia kha, huchi dan te ding a kha applicable hetlou buaina, thubuai la buai, piangsak ding ahi zaw ziak kha, NEP a kha class 5 tan local language hon promote pen uh kha dangerous clause mahmah ka sa. Himahleh huai leng a theisiam thou ua. Chihna bel, huai a chih kawmkawm un a English zat lou ding chihna hilou hi. Maw, hileh local language leng promote sawm hi chih dan in kha a hon gen khia ua. Himahleh a lauhuai bel, a hiai exception a bawl pen kha ngaihsak lou in, i government bang in kha government school teng a chu Meitei pau class 5 tan Meitei pau na hilh di uh va chi mawk ta leh uh maw. A teacher mahmah bang leh Meitei pau theilou tam di hang a. Huai a hilh chu pau theilou a lehkha kihilh chi ni, singtang kawm suang doh khawng bang khawng a. applicable tuan lou di khat hi ei ziakin kha. Ahihleh hi i local language a hil pen khu, eiman local textbook produce di maw, bang hil di ta? Huai kha a tup khat un chu a gen ua. Hileng huai kha i applicable kei lua ka chi mai ding a. Huai banah mahni local language zat kha a poi luatna om ahi. Naupang kha a neu lai ua kha lai language zil bai uh, catch up bai uh. Maw, a ziak kha amau kha pau khelh di kha lau khol lou in chin, pau metmet suk in chin, sappau bang leh hon zil siam pau. Educationist minthang mahmah Maria Montessori leng a research ana gen ahi a. Naupang kha kum 3 a kipat kum 6 kikal sung kha a language a zil hun maw. I tate leng, Vaiphei te tate leng Vaiphei pau theisa hong piang hi tuan lou maw. Tamil te tate leng Tamil siamsa piang hi zenzen lou. Kum 3 a pe hon khote kipat a kiang ua zakzak un kha language ability develop ahi a. Huaiziakin pichin nung a lai pau zil kha hak a haksa hi a. Neu lai bel lawmte khong toh gen di mah tam in chin zil thei hi a. Huai lai language a zil theihna uh prime time. Huai pen a ei pau khong a kizilsak i tup leh bel, pawl 5 pass nung a sappau in a hon dek pan leng kha, laibu tengteng kha mahni pau chet a kilet zou mahmah lou di. Huai kha reality hi ei chia kha. Huaiziak a language a zil theihna uh a hat lai sung teng a kha English mah hilh chu hoih pen ding ahi a. Huaiziakin mipi lam leh school lam pangte'n kha i pilvangna di chu hiai policy pen kha a kigelh teng zuih di. Local language leh kha object di om tuan kei a, himahleh English zat theih di chih pen leh om thoi chen kha, huai pen kha nelsia omlou kha a poimoh mahmah ding. Huchi kei leh state dang khenkhat a te'n kha amau mother tongue a va hahzat lua chen maw. Maban competitive exam khong a kha, civil service main interview khong a kha local language a kuaman hon na dong tuan lou di maw. Bank recruitment khong a, interview khong a kuaman ei pau a, Lamka zang a, mun khat a Paite pau hilh den, mun khat a Hmar, mun khat a Thadou pau kihilh deuh lele maw. Ana zui tengtang mawk lehang, huai pau a kha koimah recruitment board a kha maban a hi kidotna om dia gintak huai lou lou te leh ziakin kha, ei leh kha disadvantage ana kiguang thei ziakin kha, hiai policy pen kha chu local language promote mahmah hangin, English pen zat lou di chih hetlou hi chih leh toh pai khawm ei zen. Huai pen a kha siam tak a ei a dia hoih kha i zat di dan kha i tel di uh huai kha, eimah a dia i kipil zek uh leng a ngaihna om ahi. Ahihleh tuni a dia last question khat dong vang maw. Tamtak teng a hin saffronization hilou leh Hindutva i culture ki impose khosawmna threat a om thei ua, tami new education policy a ei minorities te ding. Hiai kha chu pilsiam taka gelh ahih ziakin huai dan a translate theihlouh din a gelh ua ka chi ding a. Hiai pen toh a non dot pen kha, hiai NEP Article 4.16 a kha, saffronization i chihna kha maw, huai pen a din credible base khat om a. Hiai mun pen a kha Sanskrit language kha All India class 1 to 12 tan a kha option a koih di chih dan ahi. Hiai pen Article 4.16 a kha Sanskrit a thupi dan, English pau sang khong leh khang thu bulbal thupi nei zaw hi dan maw, a zil hoih dan chih khong kha advertise nasatakin a gelh ua. Huai na tup uh bel i sim leh a theihtheih sim mai a. Hileleng hiai pen hi a tup uh ahi mahmah hi chih chu hiai apat in a chiang a. Hileng a dang point leh om in, a dang point te a bel hiai hi option hi di ahi maw. Hileh English kha a poimohna bang a zat di pen hi kidal lou chih in kha, huai kha chu escape route om ziakin kha, compulsory hilou ahihna kha i bitna uh om din ka ngaihtuah veve a. Himahleh NEP ahi chih bang in kha, nam lian zawte pau leh culture te khong maw, kisinsakna kha chu a tup khat, guk khat uh ahi chih bel article tampi a chu om mahmah hi ahi. Hidden agenda maw. Kipahhuai mahmah in, dak kal khat val ta chilphone kai zel in kihoulim ta maw. Tuni a hun hoih nang pia ziakin thong kipahthu kang gen a. Weekend Horn entute khempeuh, tuni a houlimna apat in local context leh national new educational policy hileh bengvakhuai mahmah na sak di uh ka gingta a. Hiai TV Hornbill Cable Network a enloute leh YouTube a ente'n na ngaihdan leh i na muhdan te uh comment section ah hon kum chiat dingin, opinion te welcome zing ahi a, tuni a ding hiai tan hun sak dia, hiai mang tai thul, tuni a ding sign up phot ding ahi.